Ako afatukwa kodumhi. Ako afatukwa kodumhi. Gbenu imedi be miakpɔ nye be miabo xɔse ƒe akpadzi. Ele gɔme se nam de. Miabo xɔse ƒe akpadzi leke mi le xɔse wɔ. Leke mi le miabo xɔse wɔ. Xɔseawo ɖe mi le le abe ale yovo kɔva na mi alo leke mi le ese. Mele nya gblɔ kple gɔmesese be Kristotɔwo mi nye. Ameɖewo nye Muslim tɔwoe. Vɔ babia nye be xɔsie ɖe leke mi le wɔ. Mi le xɔsie le ɖe asi gogogo be miaku ɖe Yesu Kristo ta. Vɔ ɖe Biblia ɖe wona mi nya be Biblia ɖe enu yi eve. Enu yi eve gɔme nye be elã nu yi ɖe miame galã nu va nuɖusi me. Miatɔwoe. Mi le Biblia ɖe asi kple xɔse be miava yi ɖe dziƒo. Magblɔ Kristotɔ ɖe sia ɖe nu yi ta le Kristo gbe nɔ eya nye be di be ya yi ɖe dziƒo. Vɔ me gblɔ le nyo previous video me be aleke dzɔ yovo kpɔ dziƒo. Ya wo me yi ɖe dziƒo, wo me wo ɖokui kaba ne woava nɔ fuma. Onye be wova Afrika ya wova fi miatɔgbewoe. Eya nye babia gbãtɔ. Vɔ ona mi se be hade nu vɔ yi de wo mi wɔta alo miatɔgbewo wɔta. Ya ta wona be yovo va tsɔ mi le Afrika kɔ yi ɖe Europe. Miatɔgbewoe. Babialo nuvɔ katututuwo tɔ asi ɖe dzi be wònye be nuvɔ matae yovowo kpɔ ŋusẽ Mawu na ŋusẽ wo be nova lé mi kɔ yi ɖe eƒu godo. Babia ma ele gɔme se nam de nuvɔ katututu ya me yibɔ wɔ ya wònye be nuvɔ mata edze be nova lé miatɔgbewoe. No fiafuwe fifi la ame geɖewo mekpɔ yi excursion le castle o. Ne yi de castle Ghana castle de sɔlime xɔ le dzi ya gɔmie ɖe eya nye slave wo ƒe nɔƒe. Ya ne wònye be yovo do le dzeme le agbetu ɖe dzo di va gɔme. Woava kpɔ amewo me woava kpɔ nyɔnu yiwo dze tugbe woava lé ɖeka kɔdzo. Ava yi dɔ kpewo ga yi me wo be yiwo le sɔlime xɔ me. Mawu kae ƒonu kple yovowoe. Alo yovoe ŋlɔ nuvɔ yiwo mi wɔ ɖe agbalẽ me. Ya wo be haɖe nuvɔ mata de. Edze be yovo yiwo ava lé mi kɔ yi ɖe Amerika. Yiwo ava lé mi kɔ yi ɖe Portugal. Yiwo ava lé mi kɔ yi ɖe Spain. Ava lé mi kɔ yi ɖe Italy. Ameyibɔwoe. Mele gbɔgblɔ be dze be mi ʋu miaƒe susuwoe. Menɔ hadzigbalẽ me ka gbe ɖeka ya me va ke ɖe haya ŋu. Wobe wo abe hadzigbalẽ 166 alafa ɖeka blaɖe-vɔ-ade. Yipi ƒe hadzigbalẽ. Ebe ɖe le Greenland kpeto dzi le Amerika gbegbe. Anyigba la nyo ŋutɔ gake amiawo gblẽ. Mawu ƒe dɔ me nyonyo sɔgbɔ ɖe amiawo dzi. Gake wo egblɔna ɖe ebe gake wo mesubɔa Mawu. Eha ɖe nye nya pete wovɔ teƒe ma ya mate ŋu dzi ma. Ebe anyigba la nyo ŋutɔ gake ameawo ɖe wo menya Mawu o. Aleke dzɔ ame mawo tɔgbi kɔ agbalẽ kɔ va na mi efima ya me di be ma te fli ɖe me ma. Aleke wodzɔ wònye be ame mawo tɔgbi yiwo menya Mawu o wokɔ agbalẽ kɔ va na mi be Mawu be yiwo no kɔ agbalẽ kɔ va na mi. Ma tsi na wɛ lo. Yovowo ɖe ɖewo wɔna politics to mɔ vovovowo dzi.
What you want for do me abe NGO be you aba na pepe de umi. Emegbe wa do fiafito kododa. Hade be NGO hade. E aba na pepe de umi. Wa no nwe wona mi, wa di nwe na mi. Tami afia mi ape gbagba pepe ma ape ngongo fewe. Jehovah na wa to onya be nu ya le jojo ya. Si bo zovaima. Hova fiafu mi vode. Ya ko ma onya kova na mi. Mi atowe ne do ko ma onya kova gbabe. Okay, mi va mi alepe. Nou vo mi atogbe wo ye ya yin ya. Tami ava le mi de. Kema vofu toto mele mo. Vo mo le Bible mebe. E jebe wa vale Israel vio. Fifi ola si tomi ame ibo obe mi awenye Israel vio. Ade mi over fleta. Von ka e mi ne wo. Von ka bi atogbe we. Me gbonya de le nyo previous video me alo nyo video yo me wo va ibe. No nyebe mi nye nouveau ola we. No nyebe pastor alo bishop de ajivi. Ya wa di jokpo apollo po ko da de na viere. Afi wa jide viere. E ke ma mi nya be nya yo gbonya teve. Vo jojo me nya ta na mi nya be de. So for de kama wonu makpo bishop de kama la Africa yi wonu makpo. Pope nton kla me wonu makpo. Be ho gbo vie jigbe eva idi ati wa ko fo gbime na de vie ko dade. Me ma me va to men ta me na de vie o. Me va ta me na ncho, me va ta me na evino. Bene me divide ma di ati ko dade ne de vie wo de. Alo ma di yi ko dade ne de vie finyon dudu de ma twasi na de vie o. Aleke ojo china webe jo ma vole ojo. No vi nyon le oble fia fito we kwa gbale ko vanami. Ma gagbula ga no gbo, ma gbule kaka ma jo le he ya. Fia fito we de wa we kwa gbale ko vanami. Nye me gbo ma ga no gbo nyon le me. Le podo me. Ne ide lo dodo pa gbale obere. Me ngo pipi obe anye ne ma yue na obe wo akofia to. Yi anyi jigbo. Bo efe nu onada e na jenunya. Wo akofia to. Yi anyi jigbo. Bo efe nu onada e na jenunya. Efi abenu ka anyi jiode oduna nu no pondudu oduna nu. Vo ojira na ndududo. Efi amele osi olo. Efi amele osi o. E ya me gbona be mawi na le ko ne yi te wu lo na vof. Alo avo adachian. Yi do yi ne va kede yi do de unde ne zona le avemere ne va kede yi do de unde wanya be yi ton ya yi te un lo na avoka kadana chame hadebe nuka hadebe ne nu jojo ne va ne adode ne le ndudu na yi jojo me nya samare fo mawure e ya glomere e ya ememi me wojo ma avoka dade na mi o Mauma de me wajuma avoko dadi na mi o. Me le nya ya globe. Vai kagbala me wonto na halen obede. Le Greenland chi petoji. Le America gbegbe. Anyi gbala nyonto. Gake amiawo gble. Aleke amiawo gble. Aleke amiawo gble. Hajigbalola e khao le me ya na jide poame le pode me ma wu mi de kuku fia wo mo va mi eye na kplo mi gbe si agbe te de wo nye ma wo ye te de wo ma wo ne kplo mi na mi atede wo te de wo au de mi atogbe ode mi nyabe mawo dele tanemi le mawo kafure me ka mawo imi yo mawo sopolisa mawo adawon to mawo afisi afuna mawo kitikata de le koyone eponse mawo fe akoti tride e ya mi le yoyo me yo nko na de o le pode mo be Yehowa no me nya o de vai kame le YouTube le gogo be Yehowa e go menye be de Lucifer Jew alo ame yo le be o le Israel ta wa we ko Bible cover ma u fa me onyi de
Ope meza me po vana yiwe o. Vai bia ji o no china we. E via we. Mi na mi vu mi apetame. Mi dasi le joma vo pe vovon. E akla le ta chola me gbeto. Akpa gaton. Mi dasi le joma vo pe vovon. Ne na kpo bibla me e yiwo susu na we de zin. Because me gbona we. So for le fuma no china obe. No Yesu Christo be no ame e kponyo no de. Ne jetu be na ko. Et donc plus vraiment. Et donc plus vraiment. Vos sol me home sauf wa bonyo no me di sauf de wel me nyo poto. Akponyo no me di ya me de soro ije tu gbere. E wa ba prophesize na. Ma wa kwanchere ne. Enye me wo dole hotel. Sauf o lo na nyo no cover don na hotel eme. Be yo le akwanchere wo na we. Nya to we. Ta me susu ka le me. Nyeme Kristo beno no nyonto ga keme bere mi vunku te pe meri wo susu ode dasile hu amade keme ga china obe bibla ma we ba aw me ma we ngo bibla yovo be they were inspired if ya be se la mede to gbogbo me tanema obe ya fonu kli over mline ne kudre ku ma ne fonu kli le dro me tonye me bia keke pe jogbenwe na we me ga no be subscribe ade le fefede ga me ne me kona de kododa enyi nwe me kododa vo me kododa ode hwe na ka me na kpo be de nya saka ele me ne me juwe kla chede hwe na kpo be nya saka ele me nye me va de vo ta o nwe ta ya me va me bia keke pe jogbenwe na we mi anodo. Yeah.